Adapun yang kedua, tidak al-istibra, yakni tidak membersihkan, tidak menuntaskan, tidak menghabiskan daripada buang air kecilnya, yakni tergesa-gesa ketika buang air kecil sehingga tidak membersihkan sebersih-bersihnya dan ada sisa-sisa daripada najis itu yang masih keluar dan mengenai kepada pakaiannya tanpa ia sedari, disebabkan kelalaiannya atau kecuaiannya dengan adab al-istibra, yaitu membersihkan diri daripada buang air kecilnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'aba idza syi'ta sahla. Amma ba'du. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita sampai kepada muka surat 94, berbicara tentang bab al-istibra. Sudah baca belum? Nah, babu al-istibra dibahaskan oleh Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad radhiyallahu anhu, wa nafa'ana bihi bi ulumi fid dharain amin. Dan hendaklah Anda beristibra, yakni menyelesaikan, membersihkan daripada sisa-sisa buang air kecilnya dan tidak tergesa-gesa, agar supaya mengelak daripada terkena najis yang masih tersisa bila mana tidak dibersihkan. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda ketika melintasi kepada dua kubur, kata baginda Rasulullah, innahuma la yu'adzaban, dua kubur ini sedang diazab oleh Allah. Lalu amma ahaduhuma fakana yamshi bin namimah, yang pertama diazab dalam kuburnya disebabkan menjadi batu api bagi orang lain, suka mengadu domba orang lain. Wa ammal akhar fakana la yastabri'u minal baul. Adapun yang kedua tidak al-istibra, yakni tidak membersihkan, tidak menuntaskan, tidak menghabiskan daripada buang air kecilnya, yakni tergesa-gesa ketika buang air kecil sehingga tidak membersihkan sebersih-bersihnya dan ada sisa-sisa daripada najis itu yang masih keluar dan mengenai kepada pakaiannya tanpa ia sedari, disebabkan kelalaiannya atau kecuaiannya dengan adab al-istibra, yaitu membersihkan diri daripada buang air kecilnya. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahukan bahwasanya kebanyakan orang yang berada dalam kubur diazab oleh Allah disebabkan dengan dua sebab tadi, yakni sebab mengadu domba ataupun adamul istibra minal baul, yakni tidak membersihkan daripada buang air kecilnya. Oleh sebab itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita al-istibra, sebagaimana Al-Imam Ibn Hajar menukilkan sebuah hadis di dalam kitab Bulughul Maram. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila mana salah seorang daripada kamu buang air kecil, fal yastantir thalathan, yakni menggunakan istibra, menggosok, menggerakkan untuk agar supaya sisa-sisa daripada najis air kencing itu dapat dibersihkan sebersih-bersihnya. Ada yang menggunakan macam membatu tanah nuh, maksudnya untuk memaksa agar supaya apa yang tersisa daripada najis itu
dapat dibersihkan. Dan ini adalah mimbabil ihtiyat, yakni bersifat hati-hati. Oleh sebab itu diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan Imam Al-Haddad mengatakan bahwasanya dalam istibra ini dilakukan sekadar daya, yakni semampunya kita lah, tanpa keluar batasan was-was, yakni tak perlu ragu-ragu. Dah selesai ke akhirnya, kalau was-was tak keluar-keluar daripada bilik air nanti. Tapi ambil sebab yang munasabah. Baik itu dengan ada orang yang dengan macam membantu, ada orang yang berdiri dan duduk balik untuk nak memastikan sebab kantong kencing itu ada di sebelah kiri. Jadi kalau seseorang itu mungkin dengan berdiri duduk, yang tersisa itu boleh terkeluar melalui salurannya sehingga tidak ada sisa-sisa daripada najis. Ini beberapa perkara yang dilakukan dengan berdehem ataupun dengan menggunakan tangan sebelah kiri dan menggerakkan agar supaya sisa najis itu dapat dikeluarkan, dan beristinjalah dengan batu kemudian dengan air. Maksudnya dengan batu dengan air di sini berbicara tentang keadaan, berbicara tentang alat-alat yang boleh digunakan untuk bersuci. Ya, apakah alat yang boleh digunakan untuk bersuci yang namanya istinja? yakni dengan apakah kita boleh beristinja? Terutama sekali memang dengan air. Dan yang kedua adalah apa sahaja yang terbuat daripada bahan yang suci yang boleh mengeringkan benda yang basah, maka itu pun juga boleh dijadikan sebagai alat untuk beristinja. Yakni sesuatu yang suci yang boleh mengeringkan sesuatu yang basah. Baik itu batu kalau zaman dahulu, atau tisu zaman sekarang umpamanya, atau kain umpamanya, bahannya daripada bahan yang bersih dan boleh mengeringkan sesuatu yang basah. Berbeza dengan bahan yang bersih atau suci yang tak dapat mengeringkan, seperti plastik umpamanya. Bahannya bersih daripada bahan asalnya pun daripada yang suci, tapi tak dapat mengeringkan sesuatu yang basah, maka tak boleh digunakan untuk beristinja. Tapi daripada bahan yang boleh mengeringkan dan suci serta bersih, kain ke, tisu ke, batu ke, dan seumpamanya, diperbolehkan untuk dijadikan sebagai alat untuk beristinja. Di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau ketika beristinja dibawakan batu untuk digunakan beristinja. Bila satu hari dibawakan batu, lalu kemudian ada yang ketiga itu bahan daripada kotoran binatang yang sudah kering. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam membuang kotoran itu, katanya hadhihi riksun, yang ini najis, tak boleh digunakan untuk membersihkan ya sesuatu yang najis. Najis tak boleh dibersihkan dengan najis, tapi batunya digunakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab batu boleh mengeringkan sesuatu yang basah. Maka dalam hal ini Imam Abdullah bin Al-Haddad menyebutkan tentang dua wasilah untuk beristinja, yaitu batu lalu kemudian dengan air. Al-ulama atau ulama fiqh mengatakan bahwasanya batu untuk membersihkan al-jirm, yakni najisnya itu sendiri, adapun air adalah membersihkan sisa-sisanya. Oleh sebab itu mereka dahulu menggabungkan dua perkara tadi, batu dan juga air, untuk bersuci. Itu yang kemudian turun firman Allah di dalam Al-Quran, dalam surat At-Taubah, saya ingat, lamasjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin.
masjid yang pada awalnya dibina dengan dasar takwa, disitulah hendaklah engkau wahai Rasulullah Muhammad salat di dalamnya. Di dalam masjid itu ada orang-orang yang suka untuk bersuci, dan Allah pun suka kepada orang-orang yang menjaga kesucian. Yang dimaksudkan orang-orang yang suka bersuci di sini orang-orang yang ada di Quba waktu itu. Maka Nabi bertanya kepada mereka, wahai penghuni Quba, apa perbuatan kamu sampai Allah memuji kamu di dalam Al-Quran suka bersuci? Apa perbuatan yang kamu buat? Mereka menjawab, kami menggabungkan dua alat untuk beristinja, yaitu yang pertama batu, yang kedua air, untuk menjaga kesucian dan kebersihan daripada najis. Oleh kerana berhati-hatinya mereka untuk bersuci dengan menggunakan dua alat untuk bersuci, yaitu batu dan air, dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, disebabkan Allah suka kepada orang yang bersuci sementara mereka berusaha untuk menjaga kesucian mereka dengan dua alat tadi. Maka dengan demikian bersuci boleh menggunakan batu dan seumpamanya yang saya katakan sifat-sifatnya tadi, atau yang utama sekali adalah air. Bila mana menggunakan salah satu daripada keduanya boleh saja. Mungkin di zaman kita sekarang kalau orang pergi ke luar negara, di beberapa tempat mungkin sukar kita nak mendapatkan air seperti mana di negara kita yang cukup mudah, di mana saja kita boleh dapat, dan itu yang kita lebih menjaga kesucian. Tapi kalau berada di tempat-tempat yang lain mungkin sukar kita nak mendapatkan air, sehingga letakkan tisu dan itu bahagian daripada alat untuk bersuci yang diperbolehkan dalam syarak, disebabkan oleh kerana bahannya daripada bahan yang suci bersih dan juga dapat mengeringkan sesuatu yang basah. Hanya dalam beristinja nanti dalam bab fiqh diperbahaskan panjang lebar, ya, yaitu hendaklah bersuci sebanyak 3 kali usapan. 3 usapan. Maksudnya 3 usapan, yakni diusap tempat keluarnya najis itu sebanyak 3 kali. Baik dengan 3 batu ataupun dengan 1 batu yang mempunyai 3 ruas. Setiap ruasnya digunakan 1 usapan, intinya adalah 3 kali usapan untuk memastikan kebersihan. Bila mana ada air dengan batu dan kita akan memilih satu antara keduanya, maka lebih afdal adalah menggunakan air berbandingkan menggunakan batu dan seumpamanya. Tayyib. Tetapi jika anda hendak memilih salah satu dari keduanya, maka beristinjalah dengan air lebih utama. Yakni karena apa? Karena air lebih membawa kepada kebersihan berbandingkan kepada batu. Sebab air memang asalnya adalah untuk bersuci. Digalakkan sesudah beristinja membaca doa, Allahumma hassin farji minal fawahish wa tahhir qalbi minan nifaq. Setelah bersuci digalakkan kita untuk berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, bentengilah kehormatanku atau kemaluanku dari segala macam kekejian dan bersihkanlah hatiku daripada sifat an-nifaq. Yakni seperti mana seseorang membersihkan bersuci daripada najis, bersuci atau berlindung juga kepada Allah daripada najis yang batin. Najis yang batin. Apa najis yang batin? Kalau najis zahir pada kita, mungkin najis yang keluar daripada qubul ataupun juga daripada dubur. Najis yang batin adalah perbuatan yang dilakukan oleh kemaluan yang dilarang di dalam agama, baik itu zina, baik itu homoseksual, ataupun yang lainnya yang dilarang di dalam syarak. Maka perkara itu najis juga, tapi najisnya najis batin. Maka dalam hal ini digalakkan seseorang bila mana selesai daripada beristinja membersihkan kemaluan daripada najis yang zahir, meminta perlindungan kepada Allah agar supaya dijaga kemaluannya daripada najis yang batin,
yaitu ya Allah bentengilah yakni kemaluanku dari segala macam kekejian yakni kejahatan yang dilakukan oleh kemaluan, zina, liwat dan seumpamanya, dan bersihkanlah hatiku daripada sifat munafik, bersihkanlah diriku daripada sifat munafik, karena kecenderungan untuk melakukan perkara yang diharamkan melalui kemaluan adalah munculnya daripada hati. Syahwat itu daripada hati terlebih dahulu dan dilakukan oleh kemaluan bila mana tidak mengawal kepada hawa nafsunya. Maka meminta kepada Allah perlindungan dan benteng pada hati dan juga kepada kemaluannya. Utamakan anggota kanan. Wahai saudaraku, kata Imam Al-Haddad, hendaklah Anda selalu menggunakan anggota kanan pada semua urusanmu kecuali pada ketika menghilangkan najis, yakni ketika beristinja, dan menghilangkan segala macam kotoran ataupun ketika masuk pada tempat-tempat yang ada kaitannya dengan najis dan kekotoran. Pada tempat-tempat ini semua hendaklah Anda menggunakan anggota yang kiri. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau yuhibbut tayamuna, suka mendahulukan yang kanan fi tarajjulihi, ketika menyikat rambut. Bila mana sikat rambut, start daripada kanan. Wa fi wudhu'ihi, ketika berwudu, maka dahulukan tangan kanan dan juga kaki yang kanan. Wa fi tana'ulihi, dan ketika memakai selipar, maka ketika pakai selipar kanan dulu baru kiri, pakai baju kanan dulu baru kiri. Suka berbuat demikian. Sampai nak sikat rambut pun juga, rambut Nabi kalau nak disikat, rambut ini kan ada kanan, ada kiri, ada tengah, ada belakang. Nabi start daripada kanan dulu, disikat ke belakang, baru setelah itu yang lainnya, karena mendahulukan kanan, karena kanan selalunya digunakan untuk kebaikan. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin, yang termasuk mereka orang-orang kanan yang dijanjikan oleh Allah syurga. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiyah, orang yang terima kitab dengan tangan kanannya, maka dia gembira menerima kitab itu dan memberitahukan, mari tengok kitab aku, yakni seronok karena terima kitab dengan tangan kanan. Dan oleh kerana kanan ini selalu digunakan di dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis untuk kebaikan, maka dalam kehidupan kita pun juga hal-hal yang baik kita menggunakan kanan. Ketika memberi kita menggunakan tangan kanan, ketika menerima kita menggunakan tangan kanan, ketika makan kita menggunakan tangan kanan, ketika minum kita menggunakan juga tangan kanan, dan seterusnya. Masuk rumah pun dengan kaki kanan, keluar masuk masjid pun juga dengan kaki kanan. Hal-hal yang baik kita menggunakan anggota kanan, baik pada tangan ataupun kepada kaki. Yang kurang baik maka kita menggunakan kiri, seperti membersihkan najis, seperti masuk ke pasar, seperti membersihkan kotoran, hal-hal yang sifatnya seperti orang masuk tandas pun juga menggunakan kaki kiri. Yang baik digunakan anggota kanan, yang kurang baik menggunakan anggota kiri. Walaupun kanan dan kiri bukan bermakna tangan kanan lebih baik daripada tangan kiri, bukan itu secara zahirnya, kan kanan tidak lengkap tanpa kiri, kiri pun juga demikian. Bahkan orang kalau menggunakan tangan kiri ketika beristinja, kalau dia akan dapat pahala juga karena itu bahagian daripada sunnah. Kalau kiri tak baik, bagaimana Allah memberikan ganjaran dalam menggunakan tangan kiri atau kaki kiri? Yakni hanya lokasi yang kita digalakkan untuk kanan dan juga kiri, itu sahaja yang diatur oleh syara untuk kita menggunakan kanan kepada beberapa tempat dan kiri kepada tempat-tempat yang lain. Ketika orang menguap maka menutup dengan tangan kiri, sebab nampaknya kurang elok, orang buka mulut tak sedap kan, tutup mulut. Orang bersin
Kemudian jika Anda bersin, kata orang bersin pun juga menggunakan tangan kiri. Fahimtum? Idzan hal-hal yang baik gunakan kanan. Yang kurang baik menggunakan anggota yang kiri. Kemudian kata Imam Al-Haddad, jika Anda bersin, kalau satu hari baginda Rasulullah SAW, saya ingat sudah bahas ini kan, bab makan sudah bahas kan? Pernah saya ceritakan di sini tentang orang yang makan dengan tangan kiri. Lalu kemudian baginda Rasulullah tegur kepadanya, makanlah dengan tangan kanan. Kul biyaminik, makan dengan tangan kanan. Katanya, la astati, aku tak boleh makan dengan tangan kanan. Dia mengatakan tak boleh tuh, bukan tak boleh, betul, bukan tangan kanannya sakit, tak. Dia saja tolak arahan daripada Nabi, sebab dia suka makan dengan tangan kiri. Maka Nabi bersabda, lan tastati, kamu tiada akan mampu selama-lamanya menggunakan tangan kanan untuk memasukkan makanan kepada mulutnya. Selama itu dia tak boleh angkat dengan tangan kanannya untuk memakan makanan. Yang lain oke. Untuk makan tak boleh. Sebab apa? Sebab dia menolak arahan walaupun sunnah Nabi SAW karena sombong. Ini tidak berlaku mungkin. Ada orang yang biasa menulis dengan tangan kiri, ya mungkin dah memang original daripada kecil sudah seperti itu. Yang sedemikian tidaklah termasuk daripada dia yang mengabaikan sunnah kanan, disebabkan secara tabi'i seperti itu sudah semula jadi, bukan keengganannya untuk menggunakan kanan. Kadang-kadang dengan makan pun juga menggunakan tangan kiri. Disebabkan oleh kerana semula jadinya seperti itu. Dia berbeza dengan kita kalau makan dengan tangan kanan. Dengan tangan kanan gunakan. Kalau nak cuba dengan tangan kiri agak kaku kita nak guna. Sebab apa? Tak terbiasa. Ada orang yang sifat semula jadinya dengan tangan kiri. Bila mana dia berusaha untuk mengubah dengan tangan kanannya pun tak mampu juga. Disebabkan semula jadinya sudah dengan tangan kiri. Maka yang seperti ini tidak termasuk daripada yang mengabaikan sunnah tadi. Disebabkan oleh kerana ianya adalah merupakan sifat semula jadi kepada seseorang itu. Kemudian jika Anda bersin, kata Imam Al-Haddad, hendaklah Anda merendahkan suaramu dan tutup mulutmu dan bacalah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yani kadang-kadang orang bersin dia macam mikrofon, guna mikrofon dia kuat sangat, dia tak peduli. Ini tak kisah baik, jangan memperlahankan bersin karena depan orang. Tapi kalau di rumah bantai saja, pasal apa? Tak orang tak nampak. Tak, sama saja walaupun di luar, tak depan orang, tak nampak orang, tak ada orang. Tetap disunnah adab ketika bersin adalah memperlahankan suara, yakni seboleh mungkin menahan suara ketika bersin. Demikian juga ketika at-tatha'ub. At-tatha'ub itu menguap. Fil hadis dibilang orang kalau menguap sampai dengar suara macam tu, dhahika minhu syaitan. Syaitan seronok dengan pasal jumpa kawan dia, seorang yang menguap dengan mengeluarkan suara. Faham dong? Subhanallah, apa yang kita buat ada kaitan dengan syaitan. Saya ingat dalam kelas yang lalu pun saya berbahaskan orang makan, kalau tak baca bismillah, syaitan pun ikut kongsi juga makan bersama. Wasyarikhum fil amwali wal aulad. Allah berfirman dalam Al-Quran tentang bagaimana syaitan itu menyertai manusia fil amwal, dalam harta, wa fil aulad. Fil amwal, dalam harta, dalam apa saja, dalam kerja kita, dalam makan minum, bahagian daripada hasil rezeki harta yang kita dapat kemudian kita beli dalam rumah kita. Syaitan akan ikut bersama kalau kita tidak menggunakan adab Nabi SAW. Orang yang dia masuk rumah baca bismillah, syaitan tak akan masuk. Kalau orang makan baca bismillah, syaitan tak akan makan. Tapi kalau orang tidak baca bismillah ketika masuk, syaitan masuk. Ketika makan tak baca bismillah, syaitan pun juga ikut makan. Bahkan lebih daripada itu, wal aulad,
dan juga kepada anak-anak. Apa maksudnya syaitan menyertai manusia pada anak-anak? Ketika bersama pasangan suami istri, bila mana tidak membaca doa yang diajar oleh Nabi berlindung kepada Allah daripada syaitan, maka syaitan pun bersama dengan perbuatan tersebut, sehingga hasil daripada hal itu anak-anak bergantung. Kalau orang yang menjaga adabnya, anaknya akan dijaga oleh Allah. Kalau tidak, maka terpengaruh dengan kesan daripada syaitan, sehingga anak itu pun mempunyai perangai yang tidak baik, waliyadzubillah. Oleh sebab itu, kenapa Nabi SAW mengajarkan beberapa adab dan petua supaya kita terlindungi daripada syaitan. Faham dong? Kalau bersin, digalakkan kita untuk menundukkan kepala ke bawah, lebih ke kiri, lebih kepada arah ke kiri. Jangan menghadap ke hadapan, apatah lagi kalau di hadapan kita itu adalah qiblah. Maka juga tidak ke kanan, disebabkan oleh karena menghormati arah kanan, yang arah kanan itu adalah untuk kebaikan, dan di samping kanan ini ada malaikat. Dan juga tidak terlalu ke kiri, karena di kiri pun juga ada malaikat. Dan bagaimana kita nak bersin ke arah hadapan, agak ke kiri sedikit dan ke bawah. Jadi apa yang terkeluar daripada hidung ketika bersin tidak mengenai kepada orang lain, dan juga ditutup seperti ini. Baru mengucap alhamdulillah. Adapun ketika menguap, bila mana ia mampu untuk menahan, untuk tidak terlalu buka lebar, maka ditahan. Kalau tidak, maka ditutup dengan zahir pada telapak tangan kiri. Zahirnya bukan batinnya macam ini. Macam ini. Faham tom? Hadza berkenaan dengan ketika bersin. Dan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin, dan yang mendengarkan menjawab yarhamukallah. Yani hakul muslim alal muslim khamsatun. Hak orang Islam dengan orang Islam ada 5, kata baginda Rasulullah. Apa saja yang 5? Raddut tahiyyah, menjawab salam. Yang kedua, wa ijabatud da'wah, mendatangi jemputan. Yang ketiga, wa iyadatul marid, menziarahi orang sakit. Yang keempat adalah wa tasyyi'ul janazah, mengikuti jenazah. Yang kelima adalah wa tashmitul atis idza hamidallah, dan mengucapkan kepada orang yang bersin dan mengucapkan alhamdulillah, dijawab dengan doa, yaitu yarhamukallah. Dan itu bahagian daripada hak orang Islam dengan orang Islam. 5 perkara yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan berludah melainkan pada arah kirimu atau di bawah kakimu yang kiri ketika meludah. Lebih-lebih lagi kalau berhadapan dengan qiblah. Jangan sekali-kali meludah ke hadapan qiblah, karena itu tempat untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala ketika sedang melakukan as-salat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegur kepada beberapa orang yang meludah, dan Nabi nampak kesan ludah itu di arah kiblat di masjid. Karena masjid waktu itu masih terbuat daripada tanah, sehingga mereka bila mana meludah nampak dan akan dianggap kering dengan tanah itu sendiri. Tapi karena ke arah kiblat, maka ditegur oleh Nabi SAW yang melarang kepada sahabat untuk meludah ke arah al-qiblah. Tayyib, hadza berkenaan dengan mendahulukan anggota kanan. Di dalam memakai pakaian, kita mendahulukan anggota kanan lalu kiri. Bila mana membuka, tangan kiri dulu baru kanan. Demikian ketika memakai selipar, kanan dulu baru kiri. Bila mana nak buka, kiri dulu baru kanan. Faham tu? Kadang-kadang kita berhadapan dengan keadaan
ada dua keadaan. Keadaan yang pertama, kita mendahulukan kaki kiri, lalu kanan. Pada masa yang sama, kita guna kanan dulu, baru kiri. Seperti apa? Seperti orang keluar daripada masjid. Orang keluar daripada masjid. Kaki apa patut dia keluar? Kaki kiri. Kemudian kaki kanan. Sementara dia keluar itu dia nak pakai selipar kan? Seliparnya ada di tangga masjid. Pakai selipar kaki kanan dulu apa kaki kiri? Kaki kanan dulu. Macam mana dia nak keluar masjid kaki kiri? Dia nak pakai seliparnya, tapi pada masa yang sama dia kena pakai kaki kanan dulu. Kalau keluar masjid pakai kaki kanan terus pakai selipar, menyalahi adab keluar masjid. Kalau dia pakai kaki di kiri dulu untuk pakai selipar karena keluar daripada masjid, menyalahi adab pakai selipar dengan kaki kiri dulu. So jadi macam mana? Tetap keluar dengan kaki kiri, tapi seliparnya kita pijak, kita tak pakai. Pijak di atasnya, baru kita keluar dengan kaki kanan tuh terus masuk ke dalam kita punya selipar atau kita punya kasut. Lepas itu sebelah kiri pakai balik. Dengan begitu kita telah dua-dua kita lakukan. Keluar masjid guna kaki kiri, pakai selipar pun juga menggunakan kaki kanan. Faham dong? Tayyib. Jangan biarkan barang-barang terdedah. Wahai saudaraku, kata Imam Al-Haddad, hendaklah anda menutup semua tempayan air dan tempat-tempat air yang lain, menyimpan pinggan mangkuk pada tempat yang tertutup. Pintu rumah pun hendaklah selalu ditutup, terutama sekali ketika waktu tidur atau keluar rumah. Jangan tidur sehingga anda memadamkan semua api yang terdapat di dalam rumahmu, sama ada lampu-lampu atau yang seumpamanya. Jika bekas itu tertinggal, terdedah, atau tempat air terbuka, maka jangan anda meminum air yang ada padanya, dan jangan memakainya, kecuali pada barang-barang yang dibolehkan membersihkannya dengan air yang mutanajis, yakni air yang pernah dibasuh najis dengannya, dan dia ini adalah tahir, yakni suci, akan tetapi ada bahaya pada penggunanya. Tuan Guru Syekh Ibnu Arabi pada menyatakan dalam kitab Al-Futuhat Al-Makkiyah bahwa pada setiap tahun ada suatu malam yang diturunkan bermacam-macam penyakit, maka tiada terdapat suatu bekas atau gelas dan sebagainya yang terdedah atau tempat air yang terbuka yang terisi air, melainkan penyakit itu akan menyentuhnya. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh supaya ditutup semua mulut-mulut tempat dan tempat simpanan air, dan disimpan pinggan mangkuk dengan tertutup. Jika anda tiada mendapati sesuatu yang boleh ditutup dengannya, maka letakkanlah di atasnya sebatang kayu dan sebutlah nama Allah di atasnya. Kemudian bertawakallah kepada Allah, sesungguhnya Allah suka kepada orang-orang yang bertawakal kepadanya. Ada beberapa hadis yang mengingatkan atau membenarkan kepada apa yang ditulis oleh Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad. Yang pertama adalah hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi taghdiyatil ina wa ika'is siqa. Baginda Rasulullah memerintahkan kepada kami untuk menutup bekas dan juga mengikat as-siqa. As-siqa ini tempat untuk nak menyimpan air dan menuangkan air. Yani as-siqa itu macam bekas yang ada mulutnya. Kalau air nak dituangkan kena diangkat macam itu.
itu namanya mulut pada bekas, itu namanya asyiqa. Dahulu terbuat daripada kulit kambing, biasanya disimpan untuk nak sejukkan air, disimpan di dalam situ. Jadi kalau malam itu kena diikat, jangan sampai terbuka. Maka kata Sayyidina Abu Hurairah, kami diperintahkan menutup bekas, yakni kalau bekas yang memang sudah terbuka macam tutup. Wa ika usyiqa, mengikat tadi itu mulut kepada alat untuk nak menuangkan air. Kalau itu yang perlu diikat, diikat, yang perlu ditutup, ditutup. Kemudian dalam hadis yang lain Nabi bersabda, khammiru ina'aka wadhkuru ismallahi walau ta'arrada alaihi syai'an walau ta'arrada alaihi syai'an. Khammiru ina'aka, tutuplah bekas kamu. Khammir, tutup secara keseluruhan. Wadhkuru ismallah, dan sebutlah nama Allah ketika menutup bekas. Karena bekas yang ditutup dengan menyebutkan nama Allah tidak akan disentuh oleh syaitan. Dalam hadis yang lain Nabi memberikan hujjah kenapa kita diperintahkan untuk menutup bekas. Katanya la yahillu siqaan wala yakshifu inaan. Sesungguhnya syaitan tidak dapat membuka ikatan pada mulut bekas yang diikat yang dalamnya ada air, dan syaitan juga tidak dapat membuka bekas yang ada penutupnya. Yani bekas yang ada penutupnya tak akan diangkat oleh syaitan untuk dibuka. Asyiqa tadi kalau diikat, syaitan pun juga tidak akan dapat membukanya bila mana ketika menutup dan ketika mengikat dengan mengucapkan bismillah. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua, apa sebab bekas mesti ditutup dan siqa tadi diikat? Fa inna fis sanati lailatun yanzilu fiha waba wala yamurru bi ina'in laysa alayhi ghita'un aw shiqa laysa alayhi wika illa nazala fihi min dhalikal waba. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dalam setahun ini ada satu malam di mana malam itu banyak wabak penyakit yang turun. Tapi tak disebutkan malam bila, hari apa, bulan apa, tak dibagi tahu. Yang penting dalam setahun bermula daripada Muharram sampai Dzulhijjah, Allahu alam pada malam yang mana. Intinya kalau tidak dimaklumkan, bermakna setiap malam kita kena menjaga keadaan pinggan mangkuk kita di rumah hendaklah berada dalam keadaan ditutup, khawatir malam itu adalah malam turunnya wabak dan penyakit sehingga mengenai kepada mangkok kita yang terbuka, kita guna untuk minum, kita guna untuk masak, kita guna untuk bikin marak wala tanpa dicuci. Oleh sebab itu kalau dapat pinggan mangkok dalam keadaan terbuka, sebelum dipakai cuci terlebih dahulu. Usahakan demikian. Alangkah baiknya kalau ditutup dan ketika menutupnya adalah membaca bismillah. Dan sebab yang kedua, kenapa kita diperintahkan untuk menutup pinggan mangkok dan juga ceret dan seumpamanya? Sebabnya adalah karena setiap malam, karena pada satu malam dalam setahun terjadi turunnya wabak dan pada malam itu dan akan masuk ke tempat-tempat yang terbuka pinggan mangkok dan seumpamanya. Kemudian yang ketiga adalah as-siyanatu minan najasah. Ya, ini ditutupnya pinggan mangkok ini semata-mata untuk mengelakkan daripada najis, mungkin daripada binatang yang terbang, mungkin daripada cicak, mungkin daripada pelbagai macam yang kita tak tahu. Berhati-hati dan mengelak daripada kotoran-kotoran. Kalau bukan najis mungkin kotoran dan seumpamanya. Mengelak daripada hal-hal yang sedemikian adalah diutamakan. Berhati-hati, yakni sedia payung sebelum hujan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang terkait juga dengan hal-hal yang di luar sentuhan mata dan juga
indera kita. Ada hal-hal yang kita tak dapat kesan dengan mata dan juga dengan indera, tapi diberitahukan oleh Nabi untuk kita berhati-hati. Ini adalah sebagai satu benteng, sebagai satu azimah, sebagai satu penjagaan daripada kejadian-kejadian yang tidak dapat dikesan oleh mata dan indera kita. Di antaranya adalah yang terkait dengan anak-anak. Apa itu? Kata Nabi SAW, "Idza kana janahal lailu wa amsaytum fakuffu sibyanakum." Bila mana malam sudah mulai senja, yakni sudah mulai masuk awal malam, yakni terbenamnya matahari, maka kufu sibyanakum. Kufu, jagalah, peliharalah anak-anak kamu. Ya, ini maksudnya pelihara itu jangan sampai ada di luar rumah ketika matahari terbenam atau saat malam mulai senja, mulai datang. Anak-anak diperintahkan untuk masuk ke dalam rumah. Kenapa? Fa idza dhahaba sa'atun min al-lail, kalau malam sudah gelap, yakni sudah sempurna malam, baru lepas itu anak-anak kalau nak keluar pun Oke. Tapi awal malam tu bila mana nak mula terbenam, biarkan anak-anak masuk ke dalam rumah dan tidak berada di luar. Oleh sebab itu orang-orang dahulu, orang kampung dulu, bukan sebetulnya mereka lebih pandai daripada orang Bantar. Sebab dahulu kita kalau masih kecil sebelum maghrib dah mak ayah dah bising dah. Suruh masuk. Kadang-kadang kita kena marah juga kalau ada di luar rumah time matahari terbenam. Sebab mereka dengar cakap ulama masa itu. Jadi walaupun sebagian daripada mereka tak tahu sebabnya, bagi tahu yang penting anak-anak kena masuk dalam rumah time maghrib, so mereka bawa anak-anak masuk rumah time maghrib. Akan disebutkan oleh Nabi apa sebabnya. Kata baginda Rasulullah, fa idza dhahaba sa'atun min al-lail fakhalluhum. Kalau sudah malam itu sempurna tiba, yakni isya sudah masuk, fakhalluhum. Kalau lepas itu anak-anak biarkan. Maksudnya itu kalau kalau masih kecil nak bermain ataupun lepas isya di dalam walaupun di luar rumah. Tapi kalau masa matahari terbenam, jangan sampai anak ada di luar rumah walaupun di halaman rumah kita. Biasakan di dalam rumah. Fakhalluhum, ya, kalau sudah lepas sudah masuk malam, yakni malam sudah mulai gelap, sudah sempurna gelap, barulah engkau boleh biarkan mereka. Wa aghliqu albab, tutuplah pintu rumah kamu. Yani bila mana masuk rumah diperintahkan untuk menutup pintu, wadhkurusmallah, dan bacalah bismillah atau sebutlah nama Allah ketika masuk ke dalam rumah. Yakni masuk rumah kita menggunakan kaki kanan dan baca bismillah. Apa sebabnya? Kalau kita masuk rumah ini baca doa yang Nabi ajarkan untuk baca ketika masuk dalam rumah. Jangan kita hafal doa makan saja. Doa masuk rumah pun kena hafal juga, karena keperluan kita kepada rumah seperti mana keperluan kita kepada makan. Sebagaimana kita tak mau syaitan kongsi makan dengan kita, jangan kongsi bilik pula dengan kita di rumah. Yani ketika masuk baca bismillah, Allahumma inni as'aluka khairal maulaj, khairal makhraj, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, wa 'ala Allahi rabbina tawakkalna, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Paham tu? Kena dibaca, kena dicari, kena dicatat. Kitab Azkar itu, kitab Imam Nawawi banyak menuliskan tentang adab-adab doa. Orang dulu kata bi'ad dar washtaril adhkar. Jual rumah, beli kitab Azkar. yakni karena pentingnya untuk mempunyai kitab Azkar, sebab itu azimat kita, benteng kita, perlindungan kita daripada hadis-hadis Nabi SAW. Bukan membentengi rumah dengan benda-benda yang khurafat.
Semua orang nak rumahnya selamat, tapi tak semua orang pandai jaga rumahnya untuk selamat. Ada yang pergi bomoh, ada yang tanam sesuatu depan rumahnya, ada yang guna entah Allahu a'lam. Orang mukmin muslim punya Tuhan, punya Nabi, masih pergi kepada orang yang tidak ada nilainya di sisi Allah. Wah, percaya dengan bomoh lebih daripada percaya dengan Allah dan Rasulnya. Problem iman orang Islam ini kalau sampai percaya kepada bomoh lebih daripada Allah dan Rasulnya. Faham dong? Lebih-lebih lagi dikasih, ini mujarab, ini bomoh, ini. Yang namanya bomoh ataupun pendusta, ya sampai bila-bila masa ya pendusta. Tak ada yang lebih mujarab daripada firman Allah dan juga sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham dong? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aghliqul bab wadhkur ismallah. Tutup pintu dan baca bismillah. Apa sebab? Fa inna syaitana la yaftahu baban mughlaqan. Karena syaitan tidak akan dapat membuka pintu yang ditutup, tentunya bila mana dibaca dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Adapun syaitan nak masuk rumah tak perlu kunci pun. Dia bukan seperti manusia, tapi kuncinya untuk syaitan tak boleh masuk, baca doa ketika masuk dalam rumah. Faham tu? Wa'auku qirabakum. Ikatlah mulut qirbah kamu. Qirbah itu yang siqak tadi, itulah yang saya katakan tempat simpanan air kalau nak menuangkan. Kalau sekarang mungkin orang guna ceret umpamanya. Faham tu? Kadang-kadang pada ceret itu yang terbuat daripada plastik dan ada punya tutupkan yang kanan, tidak boleh dibuka itu. Dan tutupnya ada yang dia macam jarang-jarang itu, ya kan? Itu jangan diletakkan dalam posisi terbuka kalau memang untuk disimpan di waktu malam. Yani alihkan, tertutup, pusingkan sedikit. Bila mana nak tuangkan, pusing balik. Karena di situ ada lubang juga. Faham tak? Qal wala wa'auku qirabakum wadhkuru ismallahi, dan bacalah juga nama Allah ketika menutup. Wa khammiru aniyatakum, tutuplah bekas-bekas kamu. Wadhkuru ismallah, sebutlah nama Allah juga. Subhanallah, masuk rumah tutup pintu, sebut nama Allah. Ketika menutup kirbah atau ceret, sebut nama Allah. Dan ketika menutup bekas pun juga menyebutkan nama Allah Subhanahu wa taala. Walau anta arudu 'alaiha syai'an wa atfi'u masabihakum, dan matikanlah lampu-lampu kamu. Lampu di sini adalah mengandungi termasuk juga lampu, baik itu api, karena khawatir tertidur dia tak sedar api jatuh akan menyebabkan terbakar, ataupun juga lampu-lampu yang yang menyala walaupun terselamat daripada terbakar, baik lampu ini atau dahulu itu lampu yang macam orang kampung dulu yang guna lampu yang ada kacanya itu. Kalau orang kampung saya kata dulu strongking, tak hasil lampu macam itulah. Itu pun juga perlu untuk dipadamkan, padamkan. Ya, ini diusahakan lampu itu kalaupun mungkin khawatir gelap dan seumpamanya, adalah lampu yang kecil, untuk semata-mata bukan untuk karena untuk menyinari, semata-mata untuk keperluan bila mana khawatir tersandung, tergelincir, nak pergi bilik air dan seumpamanya, maka dinyalakan lampu yang kecil. Dalam hadis yang lain Nabi bersabda, la tursilu fawashikum wa subyanakum idza ghabat asy-syamsu hatta tadhhaba fahmatul isya. Jangan kamu lepaskan binatang-binatang peliharaan kamu dan juga anak-anak kamu ketika matahari terbenam sehingga fahmatul isya, gelapnya isya tiba. yakni jangankan manusia, jangankan anak-anak, binatang pun juga tidak dilepaskan macam tu time maghrib ketika matahari terbenam. Yakni karena mereka pun juga boleh diganggu oleh syaitan.
Dalam hadis yang lain Nabi bersabda, la tatrukun nara fi buyutikum hina tanamun. Jangan kamu membiarkan api menyala di rumah-rumah kamu ketika kamu tidur. Kemudian dalam hadis yang lain beliau bersabda, idza dakhala ar-rajulu baitahu fa dzakarallaha 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi qala syaitan la mabita lakum wa la 'asha. Seseorang bila mana masuk ke rumahnya menyebut nama Allah ketika masuk dan ketika makan, maka syaitan akan mengatakan tiada tempat tinggal bagi kamu, yakni syaitan mengatakan kepada dirinya sendiri, tiada tempat tinggal bagi kamu dan tiada makan malam. Akan tetapi kalau seorang masuk ke dalam rumahnya tak baca bismillah dan tak baca bismillah ketika makan, syaitan akan mengatakan kepada dirinya atau kepada syaitan yang lain, kamu dapat tempat tinggal dan juga dapat makan. Siapa yang kasih makan syaitan? Orang yang tak baca bismillah. Orang itu kasih makan syaitan, kasih gemuk syaitan, kasih sehat syaitan untuk ganggu dirinya sendiri. Sementara dia berlindung hari-hari kepada Allah, berlindung a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dia berlindung kepada Allah bukan hanya ketika membaca Quran saja, tapi ketika makan minum pun juga hendaklah melakukan perkara yang diajar oleh Nabi untuk dapat terselamatkan daripada gangguan syaitan. Perihal i'tikaf muka surat 96. I'tikaf adalah luzumul masjid biniyatin makhsusah. Berdiam di masjid dengan niat yang khusus. Seseorang yang berada di masjid tanpa adanya niat maka tidak dikatakan sebagai i'tikaf. Tapi i'tikaf adalah seorang yang berada di dalam masjid walaupun sesaat dengan niat i'tikaf. Maka dia termasuk orang yang mendapatkan fadilah al-i'tikaf. yakni selama berada di masjid diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala ganjaran orang yang i'tikaf di dalam masjid. Dan apa itu arti i'tikaf? Luzumul masjid biniyatin makhsusah, berada di dalam masjid walaupun hanya sesaat dengan niat yang ditentukan. Apa niatnya? Sahaja aku niat i'tikaf di masjid ini karena Allah Subhanahu wa taala. Nawaitu al-i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala, atau nawaitu al-i'tikaf fi hadzal masjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala. Aku niat i'tikaf dalam masjid selama mana aku ada dalam masjid karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Barulah masa-masa yang dilalui olehnya di dalam masjid diganjar oleh Allah ganjaran orang yang i'tikaf. Hadza berkenaan dengan arti al-i'tikaf. Terkadang seseorang sama-sama datang pergi ke masjid untuk sholat berjamaah. Yang satu niat i'tikaf, yang satu tak niat. Maka yang niat i'tikaf dapat fadilah jamaah, dapat fadilah i'tikaf. Yang masuk masjid sama-sama tadi tak niat i'tikaf, dapat fadilah jamaah, tak dapat fadilah i'tikaf. Walaupun sama-sama masuk, sama-sama datang, mungkin sholatnya bersebelahan pun, balik pun satu kereta juga. Tapi yang satu dapat, yang satu tak dapat. Apa sebabnya? Yang dapat karena niat, yang tak dapat karena tidak niat. Dan dengan demikian ketika masuk ke dalam masjid, hendaklah niat al-i'tikaf. I'tikaf itu dapat dihasilkan bila mana dia berdiam dan bukan bergerak. Berdiam dan bukan bergerak. Bagaimana? Kalau seseorang nak lintas masjid daripada pintu ke pintu, maka dia masuk masjid. Tapi dia tak berhenti. Maka dia berjalan terus sampai pintu depan. Dia tak dapat fadilah i'tikaf. Tapi kalau orang dia nak masuk masjid, untuk masuk dalam masjid, lebih-lebih macam masjid dan negeri ini kan, dia daripada belakang tuh nak pergi naik ke dewan sholat cukup jauh. Jadi orang yang pertama masuk masjid dia berhenti sekejap
sahaja aku niat i'tikaf di atas masjid ini karena Allah Ta'ala, maka perjalanannya daripada pintu tangga masjid sampai ke shaf, dia dikira sebagai orang yang i'tikaf. Sebab dia dah berhenti sesaat, kemudian dia niat i'tikaf, maka pergerakannya dikira sebagai i'tikaf sebab sudah niat pada awalnya dengan berdiam. Tapi orang yang dia masuk masjid, dia terus jalan, terus sampai ke shaf. Sampai shaf dia berdiri, sahaja aku niat i'tikaf karena Allah Ta'ala. Maka ganjaran i'tikaf bagi orang yang kedua bermula ketika sampai di shaf. Adapun yang pertama bermula ketika dia masuk ke dalam masjid. Faham dong? Ini arti al-i'tikaf. Akan dikira sebagai i'tikaf bila mana bermula dengan niat. I'tikaf ini hukumnya adalah sunnah. Hukumnya adalah sunnah yang digalakkan. Dalam dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman apa itu? Dalam uhilla lakum lailatus siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum antum libasun lahunna wabtaghu fima kataballahu alaikum. Apa itu surah dalam Al-Quran? Falhasil, anjuran i'tikaf ada di dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan sunnahnya adalah baik bagi laki-laki ataupun perempuan. Baik sunnahnya bagi laki-laki atau perempuan. Kalau satu hari baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dimintai izin oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha dan juga oleh Siti Hafsah untuk beriktikaf di masjid. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membenarkan kepada Siti Aisyah dan Siti Hafsah, termasuk Siti Zainab, untuk i'tikaf di masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nah, hadza berkenaan dengan masalah al-i'tikaf. Nah, aywa. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kamu jangan menghampiri kepada istri-istri kamu sementara kamu berada dalam keadaan i'tikaf di masjid. Dan seperti mana i'tikaf itu diam dengan niat dilakukannya di masjid, bukan i'tikaf di tempat yang bukan namanya masjid. Seperti R&R contohnya, walaupun ada surau di situ, tempat salat, tapi dia bukan masjid, maka dia tak boleh untuk i'tikaf di surau R&R. Sebab status surau di R&R adalah bukan wakaf, tapi dia hanya sekedar tempat untuk memudahkan orang melakukan salat. Adapun tempat yang namanya masjid wakaf untuk salat, maka diperbolehkan untuk i'tikaf di dalamnya selagi status tempat itu adalah wakaf untuk salat 5 waktu, karena masjid itu adalah tanah yang diwakafkan untuk ibadah salat, maka dinamakan masjid. Saya katakan tidak sunnah bagi laki-laki dan juga perempuan di zaman baginda Rasulullah. Baginda i'tikaf, istri-istri Nabi pun juga i'tikaf di masjid, dan digalakkan i'tikaf khususnya di bulan Ramadan al-Mubarak. Baik. Kata Imam Al-Haddad, saya akan baca agak laju di sini sebab hal ini saya yakin semua yang hadir di sini kerap mendengar tentang fadilah mengimarahkan masjid dan juga cara masuk masjid dan cara adzan dan seumpamanya. Saya coba habiskan bab ini hari ini insyaallah. Hendaklah Anda biasakan diri datang dan duduk di masjid dengan niat i'tikaf
karena masjid itu adalah rumah Tuhan dan tempat yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-masjidu baitu kulli taqiyyin. Masjid itu adalah rumahnya orang yang bertakwa. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul biladi ilallahi masajiduha wa abghadul biladi ilallahi aswaquha. Tempat yang paling disenangi oleh Allah adalah masjid, dan tempat yang paling tidak disenangi oleh Allah adalah pasar. Sebab ibadah pasar biasanya adalah perkara-perkara yang satu, kelalaian kepada dalam hal keduniaan, kemudian banyaknya tipu, percampuran dan macam-macam. Beza dengan pasarnya pasar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Pasar zaman baginda Rasulullah, katanya dikatakan suqul muslimin kamusallal musallin. Pasarnya orang Islam macam suraunya orang yang sholat. yakni di pasar pun juga mereka dengan Qur'annya, dengan jujurnya, dengan amanahnya, tak ada tipu, tak ada sumpah palsu, tak ada apa semua. Semua jujur. Tak ada orang beli, mereka baca Quran, sholat di kedainya. Satu orang kalau dia pergi pembeli datang ke kedainya, dia nampak kedai sebelah ni yang jual barang yang lebih kurang barangnya agak sama, tapi orang banyak datang ke kedai seorang ini yang sebelah ni agak kosong. Maka si penjual tu kata kepada pembeli, kamu beli kedai sebelah. Saya tadi sudah ada orang pembeli ke tempat saya, so di offer ke kedai sebelah. Mana ada orang jual macam tu zaman sekarang? Yang ada sekarang saling bersaing dan akan jatuhkan pedagang yang lain. Selfish kata orang Jawa. Ini dia lebih kepada nak menang sendiri, tak mau kongsi kebaikan dengan orang lain. Allah, zaman yang sudah terbalik. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seseorang bila mana berwudu di rumahnya lalu mendatangi masjid untuk salat, maka dia tetamu kepada Allah. Fahaqqun 'alal mazuri an yukrima zairah, maka layaklah kepada yang diziarahi untuk melayan kepada yang berziarah. Jadi seseorang ketika nak datang ke masjid, usahakan berwudu di rumah. Dan ketika datang ke masjid ingin menziarahi rumahnya Allah. Ketika datang ke masjid ingin menjadi tetamu kepada Allah untuk dilayan oleh tuan rumahnya. Dan masing-masing bila mana melayan maka terpulang kepada kemampuan yang melayan. Yang mampu layan pisang goreng, kasih pisang goreng. Kalau dia mampu layan dengan kare pap, dia kasih kare pap. Kalau dia mampu dua-dua dikeluarkan. Tapi kalau datang kepada raja, maka hidangannya pun berbeza. Kalau datang kepada yang Maharaja Subhanahu wa ta'ala, maka tiada akal fikiran dapat membayangkan apa hidangan yang diberikan oleh Allah kepada orang yang menziarahi rumah Allah untuk menjadi tetamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi itu perlu ada dalam kita punya feel, kita punya perasaan datang ke masjid itu. Kita nak jadi tetamunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita kena tahu adab ini di rumah yang Maharaja. Kalau kita nak pergi istana ada protokol untuk masuk istana kan. Dia hak, raja berhak untuk menyediakan protokol. Yang Maharaja pun juga berhak menyediakan protokol. Masuk masjid dalam keadaan bersuci dengan kaki kanan, tak boleh bising di masjid, tak boleh cakap jual beli dalam masjid, tak boleh cakap kosong dalam masjid, tak boleh cakap bisnes dalam masjid. Faham tu? Tak boleh jadi mengotori kepada masjid. Itu protokolnya yang punya rumah. Macam mana kita pun punya rumah, kita ada undang-undang, raja pun ada undang-undang, Allah pun punya undang-undang. Faham dong? Dan di antara adab menghormati rumah Allah Subhanahu wa ta'ala adalah i'tikaf. Nanti akan disebutkan tahiyatul masjid, bahagian daripada adabnya.
kemudian menyikapi kita ini sebagai tetamu kepada Allah Subhanahu wa taala, dan rumah Allah ini rumah kepada semua orang yang bertakwa, sehingga tak ada orang berhak aku kena dia nak berkuasa penuh dalam masjid. Ini rumahnya Allah. Yang bertugas di masjid itu menjalankan amanah. Adapun hak masjid itu safnya untuk mengimarahkannya adalah semua orang yang bertakwa untuk mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Oleh hadza berhati-hati di dalam masjid ini untuk menggunakan masjid sesuai dengan yang kehendaki oleh Allah. Paham dong? Jangan guna air masjid untuk cuci kita punya kereta, ataupun kita guna air masjid untuk disalurkan ke rumah kita. Ini untuk kegunaan orang yang beribadah di dalam masjid. Yang namanya hak milik masjid digunakan untuk kepentingan masjid. Sabda beliau lagi, idza ra'aitumur rajula ya'tadul masjida fashhadu lahu bil iman. Jika engkau lihat orang lelaki yang suka datang ke masjid, maka saksikanlah baginya keimanan. yakni yang datang kerap pergi ke masjid, yakni mengimarahkan rumah Allah, kerap datang pergi ke masjid dengan melakukan as-salat. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Bashiril masyaina fil dhulami ilal masajidi bin nuri tammi yaumal qiyamah. Sampaikan berita gembira kepada orang yang berjalan kaki di waktu malam menuju ke masjid dengan cahaya yang terang nanti di hari kiamat. Orang yang kerap datang pergi ke masjid khususnya pada waktu subuh dan juga pada waktu isya. Sebab datang ke masjid waktu gelap, sementara gelap itu untuk orang pergi ke masjid biasanya adalah waktu subuh dan juga waktu isya. Walaupun gelap dia pergi juga, kata Nabi, sampaikan berita gembira kepadanya untuk diberi cahaya oleh Allah nanti di akhirat yang menerangi perjalanannya menuju ke syurga. Man ghada aw ilal masjidi aw raha a'addallahu lahu nuzulan kullama ghada aw raha. Orang yang datang ke masjid pada waktu pagi dan juga pada waktu petang, yakni untuk sholat subuh dan juga maghrib dengan isya, maka a'addallahu lahu nuzulan, Allah akan menghidangkan untuknya hidangan sebagai tetamu kepada Allah setiap kali dia datang di waktu pagi dan setiap kali datang di waktu petang, yakni tetamunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita kalau datang tetamu, tentunya tetamu yang datang ke rumah kita berbeza dengan tetamu negara. Tetamu datang ke rumah kita, kita hormat mengikut kita punya kapasiti. Tapi tetamu negara dengan askarnya, dengan polisnya, kemudian dengan raidonya, kemudian dengan suara itu untuk kasih halau orang tepi jalan supaya bagi laluan. Sebab tetamunya tetamu negara, tetamu istimewa. Faham tuh? Apa sebab tetamu itu istimewa? Disebabkan datang kepada tuan empunya negara. Sama juga kita datang ke rumah Allah menjadi tamu istimewanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka hidangannya pun juga istimewa dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Dan dalam hal ini, dalam hadis yang kedua, anjuran untuk seorang kerap mendatangi rumah Allah untuk salat. Dalam Al-Quranul Karim, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ambillah perhiasan kamu ketika kamu menuju ke masjid. Perhiasan di sini yang dimaksudkan adalah pakaian yang rapi, yang sopan, yang sempurna untuk pergi ke masjid melakukan salat. Sebab nak menghadap kepada Allah disuruh kita berhias. Khudhu zinatakum, ambil perhiasan kamu. Kenapa tidak dikatakan pakailah pakaian kamu untuk menutup aurat?
tapi dikatakan perhiasan. Perhiasan itu yang lebih daripada yang cukup. Seorang itu kalau tak berhias pun tetap dia pun oke, tapi akan nampak cantik, sempurna, smart kalau dia berhias. Sebab hiasan itu yang lebih daripada apa yang semula jadi. Nak sholat itu, nak pergi ke masjid, diperintahkan kita berhias. Berhias maksudnya adalah rapi, bersih ketika hendak melakukan sholat. Jangan pakai baju kerja, nak pergi sholat yang sudah mungkin bau keringat dan seumpamanya. Unless kalau memang tak ada yang lain, lebih-lebih kalau kerjanya kerja yang berat. Atau pakai baju, maaf cakap, baju yang nampak kita punya bahu untuk laki-laki contohnya. Walaupun bahu bukan bahagian daripada aurat, pakai baju tidur untuk pergi sholat umpamanya. Dia macam berbicara tentang sahnya sholat. Sah dengan menutup aurat pun. Kalau orang laki-laki pakai kain pelekat tutup daripada pusar sampai ke lutut, dia sholat, dia punya sholat sah karena menutup aurat. Tapi adakah dia berhias? Adakah dia sopan? Adakah dia tunaikan adab ketika bersolat? Tidak. Disebabkan adabnya itu, disebabkan dalam solat itu bukan hanya sekedar memenuhi rukun, tapi adab juga perlu dilakukan. Berhias, memakai siwak, datang awal, kemudian memakai minyak wangi untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Naam. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Hanya saja yang memakmurkan rumah-rumah Allah ialah sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Ini anjuran untuk mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti mana acara-acara seperti ini diimarahkan dengan majelis ilmu, diimarahkan dengan salat, diimarahkan dengan zikir, diimarahkan dengan tadarus, diimarahkan dengan kegiatan-kegiatan kebajikan yang mengundang kemaslahatan kepada masjid, gotong royong masjid, kasih bersih bilik air masjid, sama-sama bersihkan karpet masjid. Itu bahagian daripada mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ibadah dan aktiviti yang membawa kemaslahatan kepada masjid. Bahagian daripada usaha mengimarahkan rumah Allah adalah membawa budak-budak, remaja-remaja buat aktiviti di halaman masjid yang setelah time salat mereka boleh masuk ke dalam masjid. Kalau ada ruangan yang boleh dibikin aktiviti riyadhah contohnya di luar masjid. Time yang dekat-dekat dengan time salat yang selepas mereka riyadhah bawa pergi masjid, bahagian daripada wasilah untuk menarik orang mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW telah menjanjikan pada 7 orang yang akan dinaungi Allah di naungan arasy-Nya pada hari tiada naungan yang lain selain daripada naungan Allah sahaja. Lalu beliau mengatakan, seorang lelaki yang hatinya sentiasa bergantung kepada masjid-masjid, apabila dia keluar daripadanya segera dia akan kembali kepadanya lagi, yakni rindu kepada masjid, suka pergi ke masjid, tak terpaksa ketika pergi ke masjid, seronok pergi ke masjid. Faham dong? Oleh sebab itu masjid hendaklah diimarahkan, disediakan suasana yang kondusif untuk orang pergi masjid dan selesa di masjid. Akan tetapi ketika Anda duduk di masjid itu hendaklah Anda menjaga adabnya dan memberikan sepenuh kehormatan kepadanya, meninggalkan cerita-cerita yang tidak wajar, apatah lagi yang dilarang serta dihukumkan haram. Jika Anda teringat hendak berbicara dengan sesuatu dari perkara-perkara dunia, hendaklah Anda keluar masjid. Dan jangan berbuat apapun di dalam masjid itu selain kerana beribadah semata. Kerana masjid itu tiada dibangunkan melainkan dengan sebab itulah, yakni untuk beribadah kepada Allah Ta'ala. Kadang-kadang orang jumpa businessman dengan businessman, kebetulan jumpa di masjid. Macam mana bisnis tahun ini? Tunggu keluar masjid, cakap bisnis.
Di rumah Allah Subhanahu wa taala cakap ibadah. Hari ini berapa Quran, berapa juzuk kamu baca Quran? Oke lah. Hari ini berapa kali kamu salawat kepada Nabi? Boleh lah. Hari ini berapa zikir yang kamu baca, tasbih, tahmid dan tahlil? Oke, tanya macam tu. Faham dong? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kalau kamu tengok kepada orang yang berteriak di masjid, barang aku hilang, handphone aku hilang. Kalau kamu nampak orang begitu, yakni berteriak-teriak memberitahukan barangnya hilang, doakan kepadanya. Apa doanya? La raddallahu bidha'atak. Semoga Allah tidak mengembalikan barang kamu yang hilang. Sebab menyalahi adab dalam masjid. Orang yang jual beli dalam masjid, doakan kepada dia. Apa doanya? La arbahallahu tijaratan. Semoga Allah tidak kasih untung kepada perniagaan kamu. Apa sebabnya? Bukan masalah berniaganya. Berniaganya silakan sahaja. Allah suruh kita bekerja berniaga, tapi bukan di dalam masjid. Sebab masjid tempat untuk beribadah, bukan untuk berniaga. Faham dong? Oleh sebab itu diperhatikan. Tempat-tempat perniagaan bila mana di luar masjid, tidak termasuk di masjid, kena dipastikan katalah kaki lima masjid. Kalau kaki lima masjid masuk dalam masjid, kehormatannya pun sama dengan masjid. Itu diletakkan gerai ke, tak ada gerai ke, meja ke, sejadah ke, selagi yang namanya masjid, baik itu dewan sholat atau kaki lima, kalau statusnya masjid, kehormatannya sama dengan masjid. Tak boleh hal-hal yang dilarang di dalam masjid, walaupun di luar diperbolehkan. Kalau nak jual beli dalam masjid, syarat tak boleh. Macam mana? Kat luar masjid. Baru boleh menjual beli dalam masjid. Apa di luar masjid. Faham dong? Satu hari seorang di dalam masjid ada menuntut hutang satu kepada yang lain dan mengangkat suara, ditegur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhasil masjid adalah intinya adalah untuk beribadah. Selain daripada ibadah yang tak terkait dengan hal-hal yang melalaikan, diperbolehkan. Contohnya makan dalam masjid. Boleh. Tidur berbaring dalam masjid. Boleh. Unless kalau orang yang tidur dalam masjid tak jaga kebersihan, maka dalam hal ini dilarangnya bukan tidurnya, tapi karena dia tak jaga kebersihannya. Oleh sebab itu dalam beberapa hadis menceritakan tentang syama'il Nabi, Nabi pernah berbaring di masjid dan diletakkan kaki kanannya di atas kaki kiri Nabi. Bahkan dilarang orang tidur atau berbaring di masjid dengan angkat kaki, yang kakinya pada lututnya menyilang macam itu, khawatir ternampak auratnya. Yani makan di dalam masjid pernah dilakukan oleh Nabi. Tidur dalam masjid pernah dilakukan juga oleh Nabi dan juga oleh as-sahabat, selagi boleh menjaga kebersihan masjid. Selagi boleh menjaga kebersihan masjid. Faham dong? Yang namanya jual beli apapun yang dijual, maka kiraannya bukan kepada barangan jualannya, kepada transaksinya itu yang namanya jual beli. Baik kalau tidak dilakukan yang demikian itu di dalam masjid, ya. Dia ada beza masjid dengan pekarangan masjid. Pekarangan masjid, tempat parking masjid, atau hal-hal yang digunakan untuk kegunaan masjid tapi tak punya kehormatan seperti masjid. Masjid itu yang tak boleh adalah tempat yang memang khas digunakan yang untuk salat, dan termasuk dalam kategori masjid yang boleh i'tikaf dan tahiyatul masjid di situ. Di situ mungkin pihak pengurusan masjid itu akan meletakkan tempat bilik air itu bukan masjid, tapi kegunaan masjid. Tempat mandi jenazah bukan masjid, tapi kegunaan untuk
masjid. Artinya tak boleh sholat tahiyatul masjid di bilik air. Walaupun bilik air itu masuk dalam kawasan masjid, tapi statusnya untuk kegunaan masjid. Unless kalau masjid diluaskan termasuk kepada bilik air, dipindahkan bilik air ke tempat lain, maka itu kawasan masuk kawasan kepada masjid. Seperti mana masjid Nabi dahulu kecil, kemudian luas sampai sekarang hampir rata-rata di sekeliling. Dahulu itu rumahnya sahabat Nabi, sekarang sudah menjadi seperti menjadi masjid. Dan yang namanya berstatus sebagai masjid, hal-hal seperti tadi tidak diperbolehkan selagi di dalam masjid. Tayyib. Jika Anda pembicaraan yang keduniaan pun juga tidak dibolehkan dilakukan di dalam masjid. Allah Subhanahu wa taala berfirman, fi buyutin adzinallahu an turfa'u yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah wa iqamus shalah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar liyajziyahumullahu ahsana ma 'amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Di dalam rumah-rumah Allah yang diizinkan untuk dimuliakan dan disebut di dalamnya namanya, yakni nama Allah, tempat bertasbih mensucikan Allah di dalamnya di waktu pagi dan petang oleh orang laki-laki, yakni orang laki-laki di sini maksudnya sebutan sebahagian yang dimaksudkan adalah secara keseluruhan, yang tidak melalaikan mereka daripada perniagaan dan jual beli daripada mengingati Allah dan mendirikan salat serta mengeluarkan zakat. Mereka itu gentarkan hari di mana mereka itu yakni takut kepada hari di mana berbalik padanya hati dan pemandangan, yakni hari kiamat maksudnya, karena Allah hendak memberikan mereka balasan apa yang telah mereka kerjakan dan menambah lagi dari kurnia-Nya. Dan Allah memberikan rezeki kepada siapa yang disukainya tanpa perhitungan. Dahulu di zaman baginda Rasulullah SAW, baginda sedang menyampaikan khutbah. Menyampaikan apa? Khutbah pada hari Jumat. Awalnya Jumat dahulu dilakukan salat, kemudian khutbah. Seperti mana hari raya Idul Fitri dan juga Idul Adha. Salat dahulu baru khutbah. Satu hari Nabi sedang menyampaikan khutbah setelah salat Jumat. Lalu datang kafilah membawa barang perniagaan. Para jamaah yang hadir bersama dengan Nabi ketika melihat barang perniagaan, maka mereka bangkit dan pergi ke kafilah yang membawa barang jualan. Dan ditinggalkan Nabi dengan beberapa orang sedang menyampaikan khutbah. Sementara kebanyakan daripada mereka pergi membeli barangan. Waktu itu masih mereka belum mengetahui tentang bagaimana adab di dalam menghormati khutbah Jumat dan juga syiar pada hari Jumat yang dilakukan di masjid. Maka turun firman Allah dalam surat Al-Jumu'ah. Apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an? Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wahai sekalian orang beriman, bila mana diseru kepada kamu seruan adzan, yakni pada hari Jumat, maka tinggalkanlah segala jenis jual beli dan datanglah kamu kepada al-Jum'ah. Yang demikian itu lebih baik bagi kamu bila mana kamu mengetahui. Fa idza qudiyatus shalah fantashiru fil ardh. Kalau salat sudah selesai, bertebaranlah kamu di atas muka bumi ini, yakni bekerja, cari nafkah, wabtaghu min fadlillah. Carilah rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa idza ra'au tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma indallahi khairum minal lahwi wa minat tijarah wallahu khairur raziqin. yakni ketika mereka melihat adanya, maka mereka bangkit pergi kepada barang perniagaan itu dan meninggalkan engkau sedang menyampaikan khutbah, yang ditinggalkan Nabi waktu itu. Katakan kepada mereka yang mendahulukan barang perniagaan tadi, apa yang ada pada Allah lebih baik daripada perniagaan yang mereka inginkan. Wallahu khairur raziqin, dan Allah sebaik-baik
yang memberi rezeki. Ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dengan kejadian itu Jumat yang awalnya dimulai dengan salat lalu khutbah maka diubah. Khutbah dulu baru salat. Karena pentingnya untuk mendengarkan khutbah pada hari Al-Jumu'ah. Di antara sebab mereka meninggalkan adalah keperluan sebab perniagaan yang datang ke Madinah sehingga mereka meninggalkan Nabi sedang menyampaikan khutbah. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Saya ingat tak dapat nak selesaikan sampai ujung bab, sudah pukul 12. InsyaAllah pada kelas yang akan datang kita coba habiskan bab yang berikutnya, InsyaAllah. Kita akan akhiri doa majelis dengan doa agar supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan kesembuhan kepada Hajawan Nurizan binti Wan Yusuf insyaallah, dan juga kesembuhan untuk Hajah Salmah Cirus dan Hajah Asma. Allahumma rabban nas adhib anna wa anhum albas ishfi anta syafi wa afi anta muafi la shifa illa shifa'u shifaan la yughadiru saqaman wa la alaman ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Na'udzubika min ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha' min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين وإذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.